So again, welcome you all to mathematics class. Continuing from the next class. Next class of continue korisu. What we were discussing during the last class. We are discussing about the differentiation of inverse trigonometric function. Now let's move to next topic, that is differentiation of logarithmic function and exponential function. I know all of you are familiar with these two words. এই দুটা word লগত তোমালোকে famous হয়, familiar হয়. Already you guys know what do we mean by the logarithmic function, that is log of x. Suppose it is a logarithmic function. An exponential function is written by e to the power x. E to the power x hoy. And we know some property of logarithm and exponential function. So now write down the formula for ddx of log x. Eto formula to ki hoy 1 by x and ddx of e power x. Eto e power x hoy. Our third one ddx of a power x, that will be a power x log of a. Although আমি অলরেডি ডিসকাস কৰিছো এইকেইটা ফৰ্মুলা, তথাপি মই আকৌ এবাৰ লিখি দিছো, তোমালোকে চাই ল'বা বিফৰ ষ্টাৰ্টিং টু দা টপিক. আমি টপিকত যোৱাৰ আগতে ফৰ্মুলা কেইটা লিখি দিছো. নাও see some question, কিছুমান কোৱেশ্চন চোৱা. Find the derivative of the following function e power minus x as suppose. Question is that find the derivative of the following function e power minus x. E power minus x. Suppose y equal to this. Therefore dy by dx kiman hoi jabo. First dot minus x to pahori jua. Consider it as e power x. What is the differentiation of e power x? That means ifale ddx of e power minus x likhi loa. E power x or derivative ki hoy? E power x se hoy. Moi e power minus x put korim. Again due to chain rule, due to plus x nai, ddx of minus x likhibo lagibo. Minus x mane minus eta bahirot ahi jabo e power minus x aru x or karone 1. So your result is this. That's it. Imane simple hoy. Exponential function thakile tar jodi derivative ulabo die, it's quite simple as compared to the trigonometric inverse aru jonbor function ase heburot se comparatively etu ki hoy bahut simple and easy. Okay, next move to the second question. Suppose y equal to log of sin x. It's log of sin x. It is a composite function, log of sin x beleg eta function ase. Here we need to use the chain rule as well as logarithmic function. Duta first dot ki ase log function ase. We know the formula of log x is 1 by x. Again within the bracket there is another function, that is etu ki function hoy? Trigonometric function. And this is logarithmic function. Eta hol logarithmic and to hol ki hol trigonometric function. Now solve this two. Etu ami solve koru by using the chain rule. So therefore dy by dx, check it, dy by dx log x o karone ki hoy 1 by x, but log of sin x ase yar 1 by moi sin x likhim, jetu x or jagat ki ahi gol ge sin x ahi gol. So we need to use the chain rule method. ddx of sin x koribo lagibo, ddx of sin x koribo lagibo. 1 by sin x into ddx of sin x is what? ddx of sin x to ki hobo? Cos x. To cos x by sin x hoy gol amar, cos x by sin x koile ki hoy ge cot x.
is our final result. Cot of x. Okay, move to next question. Etu to hoy gol quite easy asile. Suppose y equal to e power sin x আছে e উপর পাওয়ার টু কি আছে sin x আছে therefore dy by dx is ddx of e power sin x এই e পাওয়ার যে sin x আছে হেতুক তুমি sin x ক x বুলি ইমাজিন কৰিব লাগিব সদায় এটা ফাংশনৰ লগত যদি আনটো ফাংশন লাগি থাকে যেটো ব্ৰেকেটত বা পাৱাৰত কবাত যদি আছে সেই যেটো ফাংশন আছে ভিতৰত থকা ফাংশনটো তুমি সদায় x বুলি ইমাজিন কৰা ফাৰ্ষ্টত imagine it like x. It will quite easier if you imagine like this. It will x hole ki hoy jabo e power x e hoy jabo yar differentiation. To x er jagat ki ase sin x ase. Etia jehetu x nai moi bare bare repeated ki kotha to koi aso. As of there is no x in this case. So we need to use the chain rule method. What was the chain rule method? So again write down the differentiation of this x of place of jitu asile hetu term or differentiation likhibo lage etu method to ke ami chain rule method boli ko so e power sin x ddx of sin x kiman hoy cos of x ddx of sin x is cos x so etu amar final result that's it what simple questions ebo আৰু কোৱেশ্চন চাও আমি লটস অফ কোৱেশ্চন ইয়াৰ পৰা প্ৰেক্টিস কৰিব লাগিব cos inverse of e power x suppose y equal to cos inverse of e power x cos inverse of e power x এতিয়া cos inverse এটা ফাংশন inverse trigonometric function আৰু ব্ৰেকেটত কি আছে e power x it is a exponential function therefore dy by dx that is ddx of cos inverse e power plus x এতিয়া cos inverse ফৰ্মুলাটো কি আছিল হেতু লিখিম এতিয়া e power x ক কি বুলি ইমাজিন কৰিম ইমাজিন it as x এটু x বুলি ইমাজিন কৰা মই লিখি দিছো এটু x বুলি ইমাজিন কৰা এটু টাৰ্মক e power x ক x বুলি ইমাজিন কৰা So what is the formula for cos inverse x? Cos inverse x of formula to ki asile minus 1 by root over 1 minus x x or jagar etu ase x square jehetu yate x nasile to ami ki likhibo lagibo ddx of he jetu asile x or place or tar differentiation etu chain rule boli ko minus e power root over 1 minus ex square hole e power 2x hoy jabo into ddx of ex is e power x that is equal minus e power x divided by 1 minus e power 2x is our final result hope everyone got this point ami keneke discuss korisu etu sobe buji paisa so now move to the exercise 5.2 sorry 5.4 5.2 already done 5.3 is also done now move to exercise 5.4 5.4 মই কোৱেশ্চন কেটামান দেখুৱাই দিছো কেনেকৈ কৰিব লাগে your exercise 5.4 to soa first question is e power x divided by sin x it was a e power x divided by sin x the question is differentiate the following with respect to x এইকেটা with respect to x differentiate কৰিব লাগে তো ddx of this that means এটো ওলাব দিছে so ddx of this ইয়াত কি হৈ আছে u by v হৈ আছে এটো এটা ফাংশন ডিভাইডেড বাই this function u by v হৈ আছে u by v ফৰ্মুলাটো কি হয় তলত b স্কয়াৰ into v into ddx of u ddx of e power x minus u into ddx of v hope everyone
got this এটো সব বুজি পাইছা u by v ফর্মুলাটো এটো সোয়া u by v এটো d dx কি আছিলে v স্কয়ার v into du by dx minus u into dv by dx এটো ফর্মুলাটো আছিলে it was the formula for u by v কাৰণে এটো ফর্মুলা আছিলে হেতু ফর্মুলা ইয়াতে এপ্লাই কৰিছো বেলেগ একো কৰা নাই সো এতিয়া আমি এটো অলপ সিম্পলিফাই কৰো এটো কি হৈ যাব sin স্কয়ার x sin x ddx of e power x or differentiation কি হয় e power x এ হয় minus e power x into ddx of sin x or differentiation cos x হয় তো আনসারটো এনেকৈ ৰাখি ল'ব পাৰা নহলে কমন লৈ অলপ সিম্পলিফাই কৰি দেখাই দিব পাৰা e power x to কমন লৈ so that's our result first question to হৈ গ'ল second question to চোৱা second question to কি আছে e power sin inverse x ddx of আমাৰ কি উলিয়াব লাগে e power sin inverse x এতিয়া এক্সপোনেনশিয়াল ফাংশনৰ ওপৰত কি আছে পাৱাৰত sin inverse x আছে ইনভার্স ট্ৰিগোনোমেট্ৰিক ফাংশন আছে ফাৰ্স্টত এই sin inverse x ক আমি কি বুলি ইমাজিন কৰিম ইমাজিন it as x এটুক x বুলি ইমাজিন কৰাতে এবুল লিখি নি দিবা তোমালোকক বুজাবলৈ মই কৈছো কথাটো ডন্ট রাইট ইট ডিউরিং এক্সাম তেতিয়া সবে টিচাৰে ভাবিব ই পাগল হল বেলেগ একো নাভাবে ddx লিখিব না লাগে এতিয়া ডাইৰেক্ট কৰিয়ে দিছো ডিফাৰেন্সিয়েশন e পাৱাৰ x ৰ ডিফাৰেন্সিয়েশন কি হয় e পাৱাৰ x এগেইন যেহেতু এটো sin ইনভার্স x এ আছিল x তো নাছিল মই এটো কি কৰিছো ইমাজিন হে কৰিছো নাও এপ্লাই চেইন ৰুল আমি চেইন ৰুলৰ কিন্তু বহুত কেটা কোৱেশ্চন কৰিলো দে এতিয়াও যদি কোৱা চেইন ৰুল বুজি নাই পোৱা দেন মোক ফোন কৰিবা এতিয়াও যদি কোনোবাই কোৱা মই চেইন ৰুল বুজি নাই পোৱা জাস্ট কল মি তো sin ইনভার্স x ৰ ডিফাৰেন্সিয়েশন কি হয় 1/√1 minus x square 1/√1 minus x square আৰু কোৱেশ্চন যিমানে প্ৰেক্টিস কৰিবা হিমানে তুমি পাৰিবা that's our result ইয়াত আৰু দুটা হোমৱৰ্ক কৰিবা find the differentiation of e power tan inverse x and e power sin inverse cos inverse x cos inverse আৰু tan inverse to কৰিবা so আজি কাৰণে এখিনিলৈ হ'ব we'll continue onwards from the next class so thank you all